turaramukije bakunzi bimbonesha kure BTV tutongera kandi tubaha ikaze gukurikirana amakuru yacu y'ikirundi yo kuri uyu kwigenekerezo rya mbere mu kakaro umwaka w'igihumbi 2021 tukabifuriza n'abarundi bose isabukuru nziza ryo kwikurikira kw'abarundi zimwe mu ngingo nkuru zigize ano makuru nkizi zikurikira. Kuri wa kane niyo Burundi bwahimbaza imyaka 59 bwikukiye. Ivyo birori nyamukuru bikaba byabereye mu gisagara ca Bujumbura ku mugwa mukuru w'ubutunzi kwibarabara gitiriwe ukwikukira. Nayo mu gisata cy'umuziki muririmbyi Ndayishimiye Batazira Thompson niwe yaraye atahukanye ikibanza ca mbere mu higanwa ya Top 10 isanzwe ritegurwa n'imbonesha kure yanyu ya BTV. Ayo n'ayandi makuru twabateguriye turabahaye kaze. Umunsi mukuru w'ikwibuka imyaka 59 wiheze Burundi bwikukiye waranzwe n'inshuti z'u Burundi zigera kuri 62 zaje ziserukira ibihugu vyabo n'amashirahamwe atandukanye mpuzamakungu. Abakoroni umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yabikwije ko bakomerekeje Burundi, nabo abene gihugu yabibukije gusubira gusonera ivya leta. Ni nkuru twateguriwe na mugenzi wacu Raymond Prosper niyo nkuru. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye amaze gushika kwibarabara gitiriwe ukwikukira riri mu gisagara ca Bujumbura ari naho habereye ibirori byo guhimbaza imyaka 59 Uburundi bumaze bwikukiye. Ibirori vyatangujwe n'indirimbo ihayagiza Uburundi ariyo Burundi bwacu, hariko haraduzwa amabendera. Defile y'agakura ikaba yatanguwe n'abatimbo bitwaje ingoma 59 zingana n'imyaka Uburundi bumaze bwikukiye. Bakwirikiwe n'abatamvyi b'intore, hanyuma abatamvyi bagasimbo. Imbere yuko abakozi ba leta n'inzego zitandukanye nabo bagira defile batanguriwe n'ababurikukiye abo n'abafise imyaka 59. Defile ikaba yaherahijwe n'abasirikare n'abapolisi. Iruhande y'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye n'umutambukanyi wiwe, abagize leta n'abarongoye inama nshinga amateka na nkenguza amateka, ibirori byo guhimbaza imyaka 59 Uburundi bumaze bwikukiye vyatewe iteka kandi n'abashitsi 62 barimwo umukuru w'igihugu ca Centrafrique Ange Felix Touadera, umushikiranganje wa mbere wa Tanzania Kassim Majaliwa, umushikiranganje wa mbere w'u Rwanda Edouard Ngirente, umunyamabanga w'umuryango wa Afrika y'ubuseruko Peter Matuki, abashikiranganje b'imigenderanire y'Uganda na Egypte, umukuru w'inama nkenguza amateka wa Kenya, icegera cy'umushikiranganje wa mbere wa Qatar, umunyamabanga w'umuryango w'ibihugu vy'Abarabu n'abandi. Mwijambo ry'uno munsi wo kwikukira, umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yatanguye yibutsa abakoroni ico bahombeje Uburundi, ati mwaradukomerekeje. Twigeze turonka imyaka 10 y'agahengwe kuva ubukoroni bushitse mu Burundi. Mumenye ko intwaro z'igikoroni nta kindi zakora atari kudusambura gusa kugira ngo abarundi tugume twicana. Aho zigiriye zasize zibivye imbuto mbi, imbuto y'ugwako hagati ya bose rimwe. Iyo mbuto iradukirira abarundi twebwe dusubiranamo nko kumenga turabanyamahanga. Gushikaho rero Imana idufasha abarundi turasubira turica hamwe turibuka ko turabarundi. Uno munsi turiko tuributsanya ko turabene gihugu b'abarundi. Ubivye abahutu n'abatutsi n'abatwa twasanze ari imiryango, nta bwoko bubiri buri mu Burundi, dufise ubwoko bw'abarundi. Mwebwe bihugu vyatwaye ibihugu vya Afrika, mudutegere yuko mwadukomerekeje. Abene gihugu yababwiye ibintu bitatu bategerezwa gusonera. Ivyo dusonera vy'igihugu, icambere nagataka ku Burundi. Uburundi ni tongo rusangi Imana yasangije abarundi, si tongo ry'abanyamahanga, ni tongo ry'abarundi. None rero abarundi twese turisonere turibungabunge kuko Imana yaritugabiye, kandi nta murundi numwe afise uburenganzira bwo kurigunda mu wundi kuko nigi wacu twebwe abarundi. Dusonere rero agataka ku Burundi. Icya kabiri dusonera mu vy'igihugu, dusonera umuntu w'i Burundi. Umuntu w'i Burundi tumusonere
kuko n'umurundi ni mwene wacu twose rimwe dusangiye amaraso. Ntivyumvikana ingene ushobora gutoteza mwene wanyu, ntivyumvikana ingene ushobora kurenganya mwene wanyu, ntivyumvikana ingene ushobora kugunga mwene wanyu. Mu vyo dusonera rero dusonere umuntu w'umurundi, umuntu w'uburundi tumusonere kuko ntaho tuzoshirana ni mwene wacu. Ica gatatu dusonera amategeko y'igihugu. Nta gihugu kibaho kitagira kirazira. Naho baza kudutwara bufuni na buhoro, Uburundi cyari igihugu cifashe uko cyari gifise kirazira. Abarongozi badakunda igihugu cabo basinye amasezerano y'amanyanga ngo agiye kuyafuta. Nagira mbwira abo barundi ubunyene musubire kuri bajya nyene mwakoranye, mubabwire yuko tugira tubisubiremo. Uno munsi ndabatangarije yuko itunga ry'Uburundi ari ry'abene gihugu. Uwuzi wese ko hari amasezerano yo yarasinye akaba yiba itunga ry'igihugu, ayo masezerano yose turayafuta nta gisivye. Mu gisagara ca Bujumbura ibirori byo guhimbaza imyaka 59 Uburundi bumaze bwikukiye birangiye, umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yaciye aja kwakira abo bashitsi baserukiye ibihugu vyabo muri ivyo birori byo ku munsi wa mbere mu Kakaro. Igihugu cy'u Burundi kikaba caronse intaye yo kwikukira hari kwigenekezo rya mbere mu Kakaro umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1962. Abanyagihugu bo mu gisagara ca Bujumbura bashoboye kuvugana na nimbonesha kure yanyu ya BTV barashima intambwe Uburundi bugeze ko mu kubambatira intaye yo kwikukira, aho bashima ko babayeho bidegemvya ivyabo bakabifungura batekaniwe. Reka tubakurikirane. Uyu munsi cinyibutsa twaguze tumva yuko itariki twibutsa yuko abakoroni bari barakoroneje Burundi. Uyu munsi akaba ariho twikukira, ariho abadukurira baharanira kwikukira ku Burundi. Nka jewe ico nyibutsa ubu aho ngeze ndashobora kwidegembya, nyumva ari ico noroye kera ndumva ngo woroye nk'inkoko canke inka, amagi ntiwagurisha canke iyo nkoko ntiwashobora kugurisha waca ushikiriza abakuru, ariko ubu urashobora kuyorora iyo nkoko yawe amagi ukagurisha uko ushaka, canke ushaka kurya iyo nkoko yawe ukayigurisha atangorane atamuntu ariko arakwiruka inyuma. Yego nico mbona umunsi nyibutse. Ukuri twe turanezerewe kwikukira kuko badukuye kw'ibimoko ababirigi, ni kuvuga rero n'umunezero ku Barundi n'Uburundi. Muri quartier ya mbere ya Buterere muri commune Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura, abanyagihugu abamama bamwe bemeza ko batunzwe n'ivyo basura mwibarabara. Abakenyezi bakavuga ko atakindi bari bubigire, bagasaba ko abagira neza bobagarukira. Ni inkuru ya mugenzi wacu Desire Sindayihebura. Babonye imodokari ije gusesa imicafu itandukanye baratamba, nkuko abo bakenyezi bavyivugira. Bemeza ko ivyo basura mw'iryo yarara riri mu Buterere bwa mbere ari ryo ribatunze n'imiryango yabo. Mbona iri yarara ndarijemwo ndaronka iconje, nkaronka n'ico mpabana, n'inzu y'impangano nkayironka, ndiko ndatora amakara n'amagufa kandi nje mwiyarara. Ikintu nyamukuru tuza kurondera, turaza tugahiga utudukara, duhize utudukara tukarondera n'utugufa, hama tukagurisha, hama tugurishije baduhaye tukaronka akanusu duharage. Hari igihe dusangamo n'agace mwabibonye hajya utomboye akakabona nyene agatora agashira abana bagafungura. Tugufa tugurishije utarose utora ngaho ukagenda ukagura akanusu duharage ugateka abana bagafungura. Kandi urabona ngaha twese turi turabapangayi gusa, niho turondera n'icyo turiho inzu, nta kindi kuko ubuzima tubayemo. Abo bakenyezi bashika kwijana nkuko babivuga, bavuga ko impamvu yatumye baza aho ari ukubura ico bakora, bakanka kwiba canke kuja mu buhumbu. Jewe naricaye muhira uko nibereye umufakazi, ndabura ico mfasha, ndabura shenge na rugero, ndanka kwiba, ndanka kuza gusambana. Ni inzara niyo yadutumye ubukene, kuko atakazi dufite dukora
twabuze akazi ngo tufume dukoresha n'amaboko yacu bitunanira kuyiba abana nka jewe nk'uko ngana sinoshobora kugenda kuyiba nta sinoba nkibashwa kuko mfashwe ngo nkubitwe sinabona nk'ubu uyaje nyene ngana sinkigenda gukora ubumaraya nta kandi ntambona yuko nofumanza nyene ngaha muyarara nyene nkaronda hako abana bamfana n'inzara kandi yuko abana bobura aho bajyama. Abo bene gihugu bakaba basaba bagira neza na cane cane umukuru w'igihugu kubagarukirako kuko ngo barose umutahe boraba uko bisumamwo. Cyo nosaba yuko mwoturangira muduha mutahe mukaduha akazi mwebwe mwenyene mukiyungunganya mukaraba ko mwadukura ngaha twobisaba umukuru w'igihugu nuko yodufasha akadukura ngaha mwiyarara akadushiraho abandi bari akatugarukira. Amakuru twakuye aho muri Buterere ya mbere nuko haje imodoka gusesa imicafu wumva abayisesa bavuga ngo aha ni iwawe canke ni kwa naka nkuko umengo baragabuye ibibanza mw'iryo yarara. Bimwe mu bibazo bihanga abagendana umugwa harimo kutakigwa neza mu kibano. Anne-Marie Nduwimana nicegera curongoye urunani rw'amashirahamwe y'abagendana ubumuga akavuga ko abakenyezi n'abigeme batoroherwa iyo bageze mu bigero. Reka dukurikirane Anne-Marie Nduwimana asanzwe ricegera curongoye urunani rw'amashirahamwe agendana ubumuga. Abagendana ubumuga boshobora kuja mu bibanza biri mu nzego zifata ingingo kuko imigambi yose yotegurwa iyo ariyo yose harimo umuntu agendana ubumuga ashikiriza ivyiyumviro akerekana nico umuntu wese yokora canke yoterera ku muntu agendana ubumuga bivanye n'ubumuga bwiwe vyofasha gushira mu ngiro iyo migambi. Ikindi kintu cokorwa nuko amasezerano mpuzamakungu leta yashize ku mukono yogerageza kuyashira mu ngiro kandi tuvuze leta nukuvuga umuntu wari we wese mu bushikiranganje butandukanye umumwe wese akamenya ico abwirizwa gukora ku bimwega ntibagume babona ko mengo ni ibintu vyokorerwa mu bushikiranganje bwo gufatana mu nda bwonyene. Aha rero umwe wese afise uruhara mu bidasanzwe akora kuco abwirizwa gukorera umuntu agendana ubumuga. Tuvuze leta nukuvuga umuntu wari we wese mucajejwe gukora. Umwigeme agendana ubumuga kugira ngo ashobore kuja gushinga urugo rwiwe usanga bitoroshe kuko benshi baguma babona umengo navyo yoshobora canke ukamengo ntazohava yibaruka canke ukamengo niyibaruka azohava aca yibaruka umwana agendana ubumuga. Ivyo rero kubera kutamenya abarundi bakavyiyumvira ku mwigeme ku muhungu agendana ubumuga aho ukamengo ntaco. Harabaho nibijanye n'ingene uwo mwigeme agendana ubumuga bishitse akaronka uwo bubakana akabaho mu rugo aguma afise ikumirwa mu muryango ku buryo nibijanye no kugira ngo atorane yavuka canke iyo yaroye usanga ari ngorane cyane. Ari naco gituma dusaba ko ishigwa mu ngiro ry'ibikorwa bikorerwa abakenyezi bo kwama biyumvira umukenyezi agendana ubumuga no munsi nushobora kuba yogendana ubumuga mu bihe biri imbere mu gihe ari mu rugo rwiwe. Mu gisata c'umuziki umuririmbyi yitwa Thomas Ndayishimiye benshi batazira Thompson niwe yaraye atahukanye ikibanza ca mbere mu higana top 10 isanzwe ritegurwa n'imbonesha kure yanyu ya BTV. Ico ni gice ca kabiri cy'iryo higanwa kuva aho ryatangurijwe na BTV bikaba byabereye ariya kuri terrain ya basket muri quartier ya Jabe. Ni inkuru twateguriwe na Bimana Darcy Navel. Mwijoro ryakeye aho imbonesha kuri BTV ibicishije mu kiganiro top 10 yashikiriza agashinga umuririmbyi Thompson ku kibuga cyo mwijabo ya gatatu kakaba kari akanyamuneza ku muririmbyi w'indirimbo umunoho. Icyambere novuga merci beaucoup kwanza ku bantu mwafashije cyane kuntora gutora indirimbo yanje na BTV. Merci beaucoup vraiment. Si byinshi novuga gusa Imana ibazagira cyane kandi mugume mudushimira cyane gose. Merci encore. Urongoye imbonesha kure BTV Yvonne Kamariza yagarutse ku kamaro ko kuba umuririmbyi w'ukwezi n'icifuzo c'imbonesha kure. Mwe mu bari bahagarikiye ivyo birori Maître Muvayo yateye intege imbonesha kure BTV ndetse n'ugwaruka rwatunganije ivyo birori. Ndabona yuko ugaruka gubu
rusigaye rufise dynamisme yo kwiorganiza bagakora ibintu byiza cyane rwose. Nibaza yuko twoshimira Imana ushobora byose, urabona ko amahoro ataco azana usibye ibyiza gusa. Murakoze cyane kandi kuraje. Ivyo rero vyari vyatangujwe n'urukino rwahuje umugwi w'urunani n'umugwi wa New Star, aho vyarangiye umugwi w'urunani utsinze ku manota 65 kuri 58 y'umugwi wa New Star. Uheza uronswa ibahasha ry'ibihumbi 300, New Star nayo ironka ibihumbi 200. Indirimbo noho ikaba igiye gusubirira Million Face ya Big Fizzo yari yatowe mu kwezi guheze. Ni kuri iyo nkuru iri mu gisata cy'umuziki, aho umuririmbyi yitwa Thomas Ndayishimiye yarahiye atahukanye agashimwe ka Top 10 kuri BTV. Turangirije ko amakuru yacu yo kuri uyu munsi wa kane kwigenekerezo rya mbere ukwezi kwa Mukakaro umwaka wa 2021. Tukaba tubashimiye mwese mwashoboye kubana natwe, tukaba dushimiye n'abari mu buhinga bw'ivyuma bashoboye kudufasha. Mubandanye muhimbaza umunsi mukuru wo kwibuka imyaka 59 aho Urundi bwikukiye. Turabashimiye, Imana ibahezagire.